Ingkon tuhonon hamu do bajungku dohot sipatungku na baru. Daong hepengta sonari. Ndang olo ahu. Pokokna ingkon dituhor hamu, usahahon hamu. Mangido tolong aha i, Eda? Dia ma jo ipangke hami hepengmuna, Eda? Ah, ndang adong hepeng nami, Eda. Ai dison pe tong do perlu angka biaya laho tu Natal on. Ito, tolong ma jo ba, Ito. Pangke ma jo hepengmi, Ito. Anggo apala 2 juta, Ito. 2 juta? Boha ma na ndang marbaju baru ahu. Pocong, boha do? Marnatal nama tongkin nai halak an. Ndang dope bajuna. Jadi boha binoanku ma, Ucok? Na ingkon marbaju na baru do ho roha molo marnatal i? Ba setidakna ndang boi songon na di halak an na bagak ba, nanggo pala saparopatna di gelleng niba, ese sataon do. Toho do nian i ma, Ucok. Alai anggo songon do baenon, anggo so tarpatupa hita do, kan ndang mungkin sipaksaon. Toho do nian. Alai kan nanggo pala sahali sataon do ba. Boha ma halak i annon mamereng angka donganna. I ma da. Ai ndang bagak be ho roha be angka bajuna sitaon na lewat i dohot angka sipatuna i. I ma jo baen dipangke halak i. Ndang pala iboto jolma i na baru manang na daong. Anggo bagak dope. Toho do nian, bagak dope. Alai kan ndang tenang perasaan do ba, sahali sataon do, na sahali sabulan manurut baju na baru halak i. Pala i pe ndang boi songon on ta. Ahu dokkon toho, ndang boi songon ni halak an, nanggo pala saparopatna. Ingkon songon on. Boha ma dokkon mangusahahon ma, Ucok. Ai boto ho, karejo niba pe so adong na jelas. Pansarian pe pas-pasan do. Holan sai tu dapur do manuhor ikan asin di hita. I ma do baenon laho mangusahahon baju Natal ni halak i dohot angka sipatu Natalna. Tole ma. Elek ma jo si Parulian i dohot si Rona i, si Pudan. Baju na lame ma ipangke halak i. Ndang mungkin tapaksahon sampe marutang-utang hita annon holan alani i. Ho ma jo sungkun. Olo do sampe marutang-utang hita holan na mamingkirhon baju Natal ni halak i dohot angka perlengkapanna. Ndang pola masalah i. Ala laho tu keperluan ni angka dakdanak on do, ndang masalah marutang. Alai i ma tu ise ma pangutangan. Ho ma jo mangusahahon, manang na tu ise, manang na tu kakak an, manang na tu eda an. Ahu pe so usahahon manang ni ise annon. Sandok marusaha ma jo hita na dua tiga ari on. Tu ise ma utangkononku ate. Songon on mandapothon Natal dohot taon baru. Sude do ringkot parhepengon. Sude do mamingkirhon laho tu keperluan ni angka gellengna be. Tu ise ma jaloonku. Molo ndang, ho ma jo ma Ucok mangusahahon. Molo ndang annon dapot, ba habis taon baru on tapingkiri songon dia tabaen laho mambayar i. Usahahon ma jo. I do memang, sude do porlu na menjelang Natal dohot taon baru on. Alai kan hudokkon nangkin tu ho, rap mangusahahon hita ningku do. Sungkun jo manang ni ise ningku do. Ahu pe sungkun manang ni ise manang angka donganku. Ba tadokkon ma habis taon baru on tabayar. Rap mangusahahon ma hita. Antong tole ma molo songon i do ma Ucok. Molo nga satolop ho, satolop hita. Tausahahon ma tu ho maminjam tu angka manang ni ise. Husungkun pe annon. Alai ingkon i do da. Ingkon rap mambayar hita annon. Rap mamingkiri hita annon laho paulakhon i habis taon baru on. Olo, olo. Rap mamingkiri pe hita. Yang penting usahahon ma jo. Asa adong manuhor baju Natal ni halak i, puang. Nanggo pala saparopat ni donganna i halak i, unang maila halak i. Eta ma eta. Rap mamingkiri ma eta di jabu. Songon on do parulian. Na ra i dokkon ho ingkon tuhoron nami baju Natalmuna dohot angka sipatumu. Hape ndang adong hepengta da ba. Iboto ho do kan parulian ma songon dia karejo ni papa. Boha ma tabaen i. Molo ndang adong annon baju baru dohot sipatu baru. I do tutu parulian. Ate boha molo bajum sinataon i ma pangke dohot sipatumi da. Ndang tarpingkiran da ba saonnari manuhor sude angka keperluanmuna on. Eta? Ndang, Bapa, Oma. Ingkon tuhoron hamu do bajungku dohot sipatungku na baru. Anggo di rohanami nian tutu parulian. Ingkon tuhoron nami do i. Alai nangkin kan hupatorang. Ndang adong hepengta sonari. Pas ma songon nidokkon ni omakmi. Bajum dohot sipatu sinatoan na lewat i ma, na lama i ma pangke da. I ma tutu parulian da. Bajum na lama dohot sipatu na lama i ma pangke da ito. Bagak dope i, ndang pola huhai da. Ndang olo au. Pokokna ingkon dituhor hamu, usahahon hamu. Boha do i, Mak Ucok? Ba tung ma songon hudokkon nangkaning. Ba rap ma usahahon ma hita. Pasungkun i ma jo angka dongan i. Pasungkun tong donganku. Ba rap manarion hita, rap mambayar hita. Tahe da, dakdanak sonari on ba da kian tarelek. Asa boi angka baju-baju na lama i pangkeonna. Ndang tarelek. Memang ingkon kewajibanta do i. Sahali sataon do marnatal. Marlas ni roha tutu. Alai pe ndang boi usahononhon. Ingkon usahononhon do tu gelleng niba. Tole ma molo songon i. Sungkun i pe jo angka donganku jo. Ho pe dohot tong na mangusahahon ho. Unang ho anau. Ba kan nga hudokkon nangkaning rap manarihon hita. Hudok. Baju kopi jo. Martelepon i da si Ucok. Adong aha ma naeng on ate. Angkat ma jo. Halo. Halo. Horas, Eda. Boha kabarmuna, Eda? Sehat do? Sehat do, Eda. Molo hamu, boha? Sehat do disi? Sehat do, Eda. Sehat. Sehat do hami, Eda. Apala aha, Eda, songon na manalepon, Eda, borngin on? I ma da, Eda. Naeng mangido tolong do nian rohangku jo tu Eda. Mangido tolong aha, Eda? Dia ma jo ipangke hami hepengmuna, Eda? Sadia hinan na ro, Eda? Naeng tu dia baenon ni Eda i? On ma ne, Eda ne. Angka gellengkon, antong simangintas sian naeng manuhor baju Natal inna. Hape, Eda, ndang hian marhepeng hami saonnari da ba. Iboto Eda do ra. Bapana pe karejo so karejo do. Ah, ndang adong hepeng nami, Eda. Ai dison pe tong do perlu angka biaya laho tu Natal on. Tu na asing ma jolo jalo da, Eda. O, i do hape, Eda. Antong toe ma molo songon i da, Eda. Olo. Olo. Tahe. Boha nama ujungna? Dirimpu Eda on do ro holan ibana na perlu hepeng. Ai iba pe perlu do hepeng. O, tahe. Tok porlu hian saonnari sude. He, na so adong dope haroa didapot halak oma hepeng i na naeng manuhor baju Natal i. Boha ma na ndang marbaju baru au. Bah, horas, Ito. Horas. Boha kabar, Ito? Sehat do, bah. Oh, i do ate. Mauliate ma di Tuhan, bah. Alai songon on, Ito, bah. Naeng mangido tolong ma jo nian au tu Ito. Aha, Ito? Naeng maminjam hepeng do naeng, Ito? Olo, Ito. Ito, tolong ma jo bah, Ito. Pangke ma jo hepengmi, Ito. Anggo apala 2 juta, Ito. 2 juta? Godang ma i, tu aha ma i, Ito? Asa adong jo, Ito, pangkeon nami tu angka biaya keperluan ni dakdanak on na naeng marnatal on. Ai nga sai maos didokkon da bah, Ito. Ingkon sai manuhor baju baru inna di Natal on. Ah, masa 2 juta ndang adong hepengmi, Ito? Boha ma baenon, Ito, ah. Ai iba pe ne karejo so karejo do saonnari on ne. Tolong ma jo, Ito, bah. Hupangke hami jo hepengmi, Ito. Ah, ndang adong hepengku, Ito. Ai hami pe porlu do hepeng. Ndang holan ito na porlu hepeng, angka gellengkon pe godang do kebutuhanna Natal on, Ito. Baru muse naeng mulak do hami taon baru on, Ito. Jadi ndang adong bah. Maaf da, Ito. Toe ma, molo songon i do, Ito. Mauliate ma parjolo, Ito, da. Oke, oke, Ito. Oke, Ito. 2 juta. Na mura-mura do i di itoan on. Ba tung pe na mardongan hita da, anggo mangurupi ndang boi dope iba ito bah. Oh, tahe. Singkor na i jo hulala di ujung ni taon on. Tu ise be naeng laho jo au mangido parsalian. Ah, asa boi jo nian hupenuhi angka kebutuhan ni gellengkon di Natal on. Bah, bapakkon hape ndang adong dope didapotna hepeng laho manuhor baju Natal nami. O Tuhan, patudu ma jolma na burju na laho mangurupi hami. Boha do jadi, Pak Ucok? Adong do jadi dapotmu hepeng i? Ndang adong dope dapothu, Mak Ucok. Nga hujalo tu donganku, ndang adong inna hepengna. Halak i pe inna tong do porlu hepeng di laho Natal on. Molo ho, Mak Ucok, adong jadi pangido ho sian angka donganmi, adong dapotmu? Sarupa do, Pak Ucok, halak i pe hutelepon tong do songon i alusna, songon nidokmu nangkin i. Halak i pe angka porlu do tong tu angka perlengkapan Natal on inna. Pas do nian i. Molo songon on repot-repot ni na marnatal on dohot taon baru. Ama olo mura be jolma mangalean hita maminjam. Sude do lagi porlu. Jadi boha nama i, Mak Ucok? Aha be, ndang huboto songon dia be, boha be. Jalan satu-satuna kakak an ma jo tatelepon, mana tau adong. Unang ma jo tor tusi. Coba ma jo annon muse hutelepon, manang hupangido angka tu donganku, ate beha adong. Alai ho pe, antong ma jo muse jalo angka tu na asing. Ate beha muse tong adong ni halak i. Alana sipata na maminjam on, untabu do iba maminjam tu halak. Unang apala tu tondong. I do memang, alai kan molo angka dongan na lain deba tong songon i alasanna kan, ba jala salah satuna tu kakak i nama. Taboto ba parhepeng do kakak i. Mungkin ndang leanonna molo apala tadokkon porlu tu angka Natal on. I do nian. Alai unang ma jo tor tusi do tajalo jo. Tu na asing ma jo. Pos ma roham. Huhut ma buat tu i bagasan tangiangmu. Asa anggiat dibuka Tuhan angka roha ni angka jolma si na burju roha i. Asa boi dilean hita marsani. Boha ma asa marlas ni roha angka gellengta di Natal on. Boi halak i las rohana, semangat ninna laho marliturgi. Anggiat tutu angka adong angka si burju roha. Asi ma roham di hami, patudu ma di hami angka jolma na burju, na olo mangurupi hami di ujung taon on, asa boi hami marlas ni roha di ari Natal on. Mangido tolong ma jo tu lae jo, Bang. Pangke ma jo hepengmuna i, Lae. Sadia hinan, Lae, pangkeonmu? 2 juta pe, Lae.